Lesson thumna, April kha 12 pan 18. Kitenna pan limte cih thulu. Sabbath nitak le tukal sunga sim ding. Piancil a lian 2 a neu 23 pan 25. Efesa a lian 5 a neu 29 pan 32. Ezekiel a lian 16 a neu 4 pan 14. Mangmuhna a lian 18 a neu 1 pan 4. Piancil a lian 24 a neu 1 pan 4. Mangmuhna a lian 19 a neu 1 pan 9. Piancil a lian 2 a neu 23 pan 25. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih in keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel in pum khat bang hi ding uh hi. Mipa le a zi guaktangin om uh a, maizum lo uh hi. Efesa a lian 5 a neu 29 pan 32. Eite pen ama pumpi nate i hihna hangin Khrist in hong it mah bangin kuamah in ama pumpi mudah ngei lo a, hoihtakin kemin a vakzaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in hih thu hangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel khat suak ding uh hi, na ci hi. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in, a zite in zong amau pumpi zah mahin a pasalte uh a it ding ahih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thukzaw khat Khrist le pawlpi a ki-itna a gennopna ahi hi, ci-in ka ngaihsun hi. Ezekiel a lian 16 a neu 4 pan 14. Nang na suah lai-in kuamah in hong don lo hi. Na lai hong kitansak lo a, hong kisil lo a, cih tawh zong hong kizut lo a, puan tawh zong hong kitun lo hi. Hihte khempeuh a hong hih dingin kuamah in nang hehpihna lungsim hong nei lo hi. Na suah lai-in kuamah in nang hong it lo ahih manin gamlakah nang hong kipaidak lel hi. Tua ciangin na kiangah kong pai kha a, sisan naisan lakah na kitomtom kong mu hi. Tua bangin na om laitakin na sih loh nadingin thu kong pia hi. Singkung hoih bangin nang kong khangtosak hi. Nang cidamin nong khangto a, nungak nong suak hi. Na nawite zong hoihtak mahin hong bawk a, na mul zong hong po ta hi. Ahi zongin guaktangin na om hi. Nang kong muh khak kik ciangin pasal nei thei ding hun na hi ta hi. Na pumguakah a om kim lai ka puan tawh kong khuh a, na zumhuaina teng hong selsakin tenpih dingin kam kong ciam hi. Kong kamciamna tangtungsakin nang pen keima a nong suak hi, Topa Pasian in ci hi. Kei zong tui la-in na tunga sibang teng kong sawpkhiatsak a, olive thau tawh kong zutzol hi. Puanphan kizem hoihte tawh nang hong zemin, savun hoih pen tawh kibawl khedap hong bulhsakin, saihadial puan hong khimsakin, naipuan tungsilh kong silhsak hi. Kizepna a manphate nang kong pia a, tau hong butsakin khainiang kong oksak hi. Nakbahte, bilbahte le na khuk ding kumpi lukhu hoih kong guan hi. Tua bangin kham le ngun kibawl kizepnate tawh na kizem a, saihadial puan, naipuan le kiphan puan a kizem puante bek na silh tawntung hi. An nel hoih pen tawh a kibawl anlumte ne-in, nek ding khuaizu le olive thaute na kitasam ngei kei hi. Na hoihna kigen thei lo zahin hong om a, kumpinu na suak hi. A pau bang het lo dingin nang hong bawl ka hih manin na mel hoihna gam khempeuh ah kithang kawikawi hi, Topa Pasian in ci hi. Mangmuhna a lian 18 a neu 1 pan 4. Tua khit ciangin vantung panin vantungmi dang khat a hong paisuk ka mu hi. Amah in aana a lian mahmah nei a, ama vangin leitung buppi a tan hi. Amah nakpitakin kiko a, a lian Babylon khuapi kicim hi, kicim hi. Tu-in dawite kua suak khinta in, khagilote omna suak khinta a, a kihuai, a muhdahhuai vasa namkim in omna in nei ta uh hi. Bang hang hiam cihleh ama hukna lenggahzu mi khempeuh dawnsak a, leitung kumpite tawh paktat a, ama hukna hangin leitung sumbawlte in a hauh lo uh hi, a ci hi. Tua ciangin vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kihel kha-in a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un. Piancil a lian 24 a neu 1 pan 4. Tu-in Abraham teekin a kum tam mahmah ta hi. Topa in na khempeuh ah Abraham thupha pia hi. Abraham in ama neih khempeuh a uk a inn sungah a upa pen a nasempa kiangah, ka phei nuai-ah na khut hong koih in. Nangmah in amau lakah ka tenna Kanaan mite tanute lak panin ka tapa zi ding la loin keima gam le ka behte kiangah va pai-in ka tapa Isaac zi ding na lak dingin vantung le leitung Pasian ahi Topa tawh nang kong kiciamsak ding hi, a ci hi. Mangmuhna lian 19 a neu 1 pan 9. Tua khit ciangin vantungah mihonpi a kikona awging tawh kibang khat ka za a, Pasian phat un, hotkhiatna, minthanna le vangliatna pen eite Pasian a ahi hi. A thukhennate ah thumanin thutang a, a paktatna tawh leitung mi khempeuh a siasak a paktatnu tungah thu khen khinta a, ama nasemte a thahsakna hangin ama tungah a phu la khinta hi, a ci uh hi. Tua ciangin khatvei kiko kik leuleu uh a, Pasian phat un, tua khuapi a katna khu tatsat loin van lamah khuto tawntung hi, a ci uh hi. Tua ciangin upa 24te le ganhing lite tokhom tungah a tu Pasian mai-ah kunin bia uh a, Amen, Pasian phat un, a ci uh hi. Tua ciangin tokhom panin aw khat hong ging a, Amah a kihta, a lian a neu mite le ama nasem khempeuhte aw, eite Pasian phat un, a ci hi. Tua ciangin tuizeu ging le vanging tawh kibang mihonpi kikona awging bang khat ka za a, A vanglian eite Topa Pasian kumpi suak khin ahih manin Pasian phat un. Tuuno zi neih nading hun hong tung ta a, a lawmnu a kithawisa in om khin ahih manin lungdamin kipakin amah phat ni. Puan hoih mahmah siangin a paak mahmahte ama silh dingin a kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna mante ahi hi. Tua ciangin vantungmi in keima kiangah, Hih thu gelh in, Tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, Hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci thuah lai hi. Gamlot ngah. Tua ciangin vantungmi in kei kiangah, Hih thu gelh in, Tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, Hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci thuah lai hi. Mangmuhna lian 19 a neu 9. Lai Siangtho pen Pasian in a mite a hotkhiat nang le a itna tangthu vangliante tawh kidim phitphet hi. A kinai pen in kithuahna pen kitenna hi a, Pasian deihna bangin zang leng ama hong itna thuthuk kitheih lawh ding a, eimah le ama kizopna, ama hong tatkhiat nopna a liatna cihte kisinna sang hi pah ding hi. Khangthakte in itna a muhdan uh a kitenna in Pasian in hong hilh nop kitenna kamciam sang thei lo dingin lungsim hoihsak ci uh hi. Mihing mawhna in kitenna nakpitakin susia hi taleh, kitenna limlim pen thuman pulakna, genkholhna thute pulak nadinga a hoih penpen ahi hi. Kitenna in eima hong lungdamsak bek hi lo, eima pumpi omzia le Pasian tawh kizopna thuktakin kisinna sang hi ding hi. Tukal sung kitenna vai a sia a pha Pasian kammal in a genna tuamtuamte sin ding hi hang. Hih thute panin Pasian in a mite mawh neipipi mah koi bangin kizom a, hun nunung thupiang dingte sungah ama hong itna bang om cih sin ding hi hang. April kha 13, Sunday ni. Sa khat cih thulu. Lai Siangtho mun tawmno khat ah Pasian in mihing le ama kizopna pen kitenna sangin thupisak zaw hi. Hih gentehna pen Mangmuhna laibu sungah tam phadiak a, Pasian in hih bang kammal a zat manin Lai Siangtho sang naupangte in tel theih zaw deuh thei ding uh hi. Piancil a lian 2 a neu 23 pan 25 le Efesa a lian 5 a neu 29 pan 32 sim in. Mihing kitenna in Khazih le mihing kizopna koi bangin lim hong lak thei hiam? Piancil a lian 2 a neu 23 pan 25. Tua ciangin mipa in, tu petpet in hih in keima guhte le keima sate ahi hi. Amah pen mipa sung panin a kilakhia ahih manin numei kici ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel in pum khat bang hi ding uh hi. Mipa le a zi guaktangin om uh a, maizum lo uh hi. Efesa a lian 5 a neu 29 pan 32. Eite pen ama pumpi nate i hihna hangin Khrist in hong it mah bangin kuamah in ama pumpi mudah ngei lo a, hoihtakin kemin a vak zaw hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in hih thu hangin numei in a nu le a pa nusia in a pasal tawh kigawm ding a, amaute gel khat suak ding uh hi, na ci hi. Pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in, a zite in zong amau pumpi zah mahin a pasalte uh a it ding ahih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin a thuk zaw khat Khrist le pawlpi a ki-itna a gennopna ahi hi, ci-in ka ngaihsun hi. Khatvei Jesu in Pharisee-te tungah thu gen a, Piancil sungah Adam le Eva-te kitenna thu a genkhak leh Pharisee-te in dotna khat dong pah lian a, bang hangin Mosi in mi khatpeuh makna lai gelhsakin a zi masak thei hiam, ci uh hi. Mate lian 19 neu 7. Mosi pen amau minam a ding kamsang khat hi ci-in kisang hi. Kitenna thukhun bawlpa pen kitenna vai mah ah ama kamsangpa tawh kisusak cih ngaihsun dih in. Jesu a va naih dan uh pilvang lua mahmah a, Jesu thuhilhna peuhmah Lai Siangtho tawh a kitukalh ding vive zong uh hi. Khantawn cihtak kitenna pen mihing piancil panin Pasian hong bulphuhsak ahi hi. A puk mihing in kamsiatna lianpi tawh Pasian piak tua letsong kisiasak uh hi. Lai Siangtho in kitenna pen thupi sak mahmah hi napi, tua kawmkal mah ah langdona thuak kinken hi. Sabbath tawh a kitonkhawmin kitenna zong Eden huan panin hong piangkhia a, A nih gel mah un piansaksa khempeuh tawh kinaitakin kizop nadingin Pasian ngimna ahi hi. Kitenna pen a cingtak lo mi nih kikawm hi a, kitelkhialhna om thei den ding hi. Pawlpi le Khazih kitenna ahih leh a cingtak honpa le a cingtak vet lo monu kitenna ahi hi. Bangbang hitaleh kitenna hoih tung panin Pasian hong itna kisin thei hi. Kitenna ading thukhun thum om hi. A masa, na gual maisak in, amah bang zahta in kilawm kei taleh Khazih in zong a kilawm lopi ei hong maisak hi. A nihna, a mawhna khempeuh tawh na gual sang in, Khazih in zong eima mawhna khempeuh tawh hong sang zo hi. A thumna, Khazih in ama mai-ah eite hong koih mah bangin nangma mai-ah na gual koih in. Ngaihsut ding. Lungdamna thu a kibulphuh hih thukhun thum teng in Pasian le eite kizopna bek tham lo kitenna nangawn koi bangin hong telciansak thei hiam? April kha 14, Monday ni. Melhoih monu cih thulu. Ezekiel a lian 16 sungah Pasian in a mite khualna lamdang takin hong lak hi. Israel mite pen a kinusia cip naungek gamlakah a si dingin a kikoih tawh genteh hi. Aman tua naungeknu ciahpih in siansuah a, hong nungak ciangin tenpih ci hi. Hih thu pen a kilawm vet lo kitenna limpua ahi hi. Ezekiel a lian 16 a neu 4 pan 14 sim in. Hih monu a lapsangna tangthu in eimah Pasian in hong khualna bangteng hong theisak hiam? Ezekiel a lian 16 a neu 4 pan 14. Nang na suah lai-in kuamah in hong don lo hi. Na lai hong kitansak lo a, hong kisil lo a, ci tawh zong hong kizut lo a, puan tawh zong hong kitun lo hi. Hihte khempeuh a hong hih dingin kuamah in nang hehpihna lungsim hong nei lo hi. Na suah lai-in kuamah in nang hong it lo ahih manin gamlakah nang hong kipaidak lel hi. Tua ciangin na kiangah kong pai kha a, sisan naisan lakah na kitomtom kong mu hi. Tua bangin na om laitakin na sih loh nadingin thu kong pia hi. Singkung hoih bangin nang kong khangtosak hi. Nang cidamin nong khangto a, nungak nong suak hi. Na nawite zong hoihtak mahin hong bawk a, na mul zong hong po ta hi. Ahi zongin guaktangin na om hi. Nang kong muh khak kik ciangin pasal nei thei ding hun na hi ta hi. Na pumguakah a om kim lai ka puan tawh kong khuh a, na zumhuaina teng hong selsakin tenpih dingin kam kong ciam hi. Kong kamciamna tangtungsakin nang pen keima a nong suak hi, Topa Pasian in ci hi. Kei zong tui la-in na tunga sibang teng kong sawpkhiatsak a, olive thau tawh kong zutzol hi. Puanphan kizem hoihte tawh nang hong zemin, savun hoih pen tawh kibawl khedap hong bulhsakin, saihadial puan hong khimsakin, naipuan tungsilh kong silhsak hi. Kizepna a manphate nang kong pia a, tau hong butsakin khainiang kong oksak hi. Nakbahte, bilbahte le na khuk ding kumpi lukhu hoih kong guan hi. Tua bangin kham le ngun kibawl kizepnate tawh na kizem a, saihadial puan, naipuan le kiphan puan a kizem puante bek na silh tawntung hi. An nel hoih pen tawh a kibawl an lumte ne-in, nek ding khuaizu le olive thaute na kitasam ngei kei hi. Na hoihna kigen thei lo zahin hong om a, kumpinu na suak hi. A pau bang het lo dingin nang hong bawl ka hih manin na mel hoihna gam khempeuh ah kithang kawikawi hi, Topa Pasian in ci hi. Pasian in ama khoihna nuai-ah tua nu mel hoih khia lua ci hi. Ezekiel a lian 16 a neu 13. Pasian in amah a muh cil lai-in tua nu hoihna kuama in musak lo a, naupang dangte lakah zong nial nam hi-in a si lel dingin kipaampaih ci hi. Himah taleh Pasian in ama khualna tui luan ahih manin tua nu hoih semsem in leitung buppi in gencim lo uh ci hi. Hebia kumpi masa lam David le Solomon te tua bang linlian ahi hi. Ethiopia kumpinu nangawn in Israel hoihna en dingin khual hong zin liang hi. Israel hoihna khempeuh Pasian piak khong ahi hi. Amah hoih mahmah, minamte in gencim lo, tua nu Pasian monu ahi hi. Pasian in tua nu hoihna pen paubang het lo dingin nang kong bawl hi ci hi. Ezekiel a lian 16 a neu 14. Hih thukhun Lai Siangtho in sut ni lo hi. Pasian monu a mel hoih theihna in ama kipuahsiamna tawh hi loin Pasian in ama hehpihna luang suksakin tua nu puahpha hi. Tua mah bangin thu um mite peuhmah vantung muhna ah mel hoih uh a, amau kipuahsiamna tawh hi loin Pasian maipha ngah uh a, hotkhiatna hong luan suksak ahih man ahi hi. Ama dikna, Pasian dikna, Korin nihna lian 5 neu 21 mahmah in hong khuh ahih manin eite mel hoih kitang kha hi. Bang hun ciang hiam khat dong hoih kicing, na mel hoihna le na minthanna a sia lamin zangin na tuah peuhpeuh luppih ding zolna in na zang hi ci hi. Ezekiel a lian 16 a neu 15. Pasian hoihna le minthanna lengsak dingin eite hong piansak ahi hi. Pasian piansaksate in amau hoihna pen amau a mah sa uh ahih manun amau hoihna man kiam a haksatna in ngak uh hi. Ngaihsut ding. Eima hoihna muankhakna a lauhuaina bangteng hi thei ding hiam? Eima sunglam pualamah Pasian hong itna tawh kilawm theihna khat peuhpeuh a om kha hiam cih koici ngaihsut thei ding i hiam? Kha lam kiphatsakna pan koi bangin kidawm thei ding i hi hiam? April kha 15, Tuesday ni. A zualzang hawsi zi cih thulu. Pasian in a nasem teng lak panin hawsi pen a lamdang penpen in ngetna khat nei a, numei zualzang tenpih ding ngimna tawh sawl hi. Mihing mawhna le langdona a natzia i telpih theih nadingin hawsi zang hi. Pasian in itna tawh zi khat na teel Israel hi a, tua nu in ama luzang lam phei tawn hi taleh, amah in tua nu lakik teitei hi. Hosea a lian 1 a neu 2, a lian 3 a neu 1, Mangmuhna a lian 17 a neu 1 le 2 le Mangmuhna a lian 18 a neu 1 pan 4 sim kak in. Hih munah bang paktatna thu gen hiam? Khristiante in Hosea tangthu panin bang pilna ngah thei ding i hiam? Lai Siangtho Lui sungah bang mawhna teng pawlpi in bawl kik hiam? Mangmuhna a lian 18 a neu 1 pan 4. Tua khit ciangin vantung panin vantungmi dang khat a hong paisuk ka mu hi. Amah in aana a lian mahmah nei a, amah vangin leitung buppi a tan hi. Amah nakpi takin kiko a, a lian Babylon khuapi kicim hi, kicim hi. Tu-in dawite kua suak khinta in, kha gilote omna suak khinta a, a kihuai, a muhdahhuai vasa namkim in omna in nei ta uh hi. Bang hang hiam cihleh ama hukna lenggahzu mi khempeuh dawnsak a, leitung kumpite tawh paktat a, ama hukna hangin leitung sumbawlte in a hauh lo uh hi, a ci hi. Tua ciangin vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna ah kihel kha in, a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un. Mangmuhna a lian 17 a neu 1 le 2. Tua ciangin hai sagih a tawi vantungmi sagihte sung panin kei kiangah khat hong pai a, hong pai in, gun tampi gei-ah a kilam, a paktat mahmah khuapi gimna a kipiakna zia ding ka hong lak ding hi. Leitung kumpite in tua a paktat mahmah nu tawh gamtat hoih lo gamta uh a, leitung mite in ama paktatna lenggahzu dawnin a kham uh hi, hong ci hi. Hosea a lian 1 a neu 2. Topa in Hosea tungtawnin Israelte tungah thu a na gen cil lai-in, amah in Hosea kiangah, hih gam mite kei tungah citak loin pasian dangte bia uh ahih manin, nang zong hong tulpih lo ding numei paktat khat tenpih inla, tua nu tawh ta nei in, a ci hi. Hosea a lian 3 a neu 1. Topa in kei kiangah thu hong gen kik a, lawm a ngai khinsa pasal tawh a lumkhawm khinsa numei khat tawh va kingai in, Israel mite pasian dangte kiangah pai uh a, lenggah phehkeu tawh a va biak uh hangin, amaute ka it lai veve mah bangin tua numei va it in, hong ci hi. Lai Siangtho in Lai Siangtho Lui sunga mawhna teng mah Khazih Lai Siangtho Thak pawlpi in bawl kik ding ci hi. Pasian kamciam mite in hawlkhiat a thuak ma-un phengtat uh a, a veng gamte milim pasian kamciam minamte lakah tun uh hi. Zalom 4 a cil lamin Khristian pawlpi pen hi thei lel kisakna tawh Roma kumpipa Constantine hel uh in pawlpi kitoknawi buaina teng vengsak ding cial uh hi. Buaina khatpeuh a om ciangin Pasian tawh siansuahna bawl lo zaw uh a, thu khempeuh ah amau kipawlna pualam paipih uh hi. Pasian in eima khialhna hong lahkhiat ding bek hi lo, tua khialhna hangin amah in bangzah khasia cih hong theihsak nang kammalte teel hi. Zi in a khem khatpeuh in a theih ding thu khat, Khazih tungah ei ginat lohna le kisiatna in vantung zumpi dong toknawi thei cih theih kul hi. Hosea tangthu sungah a tumdang penpen khat zong pen a zi vakthap a tunna na ah tankik dawidoi den kei hi. Babylon pan paikhia dingin Pasian mite a nunung pen hong sap ciangin midang lenglate hi lo, ama mite bek mah sam ding hi. Pasian in amaute telcian mahmah in it hi. Leitung in zong a sia pen dinmun dong hong tun ciangin ama sisan tawh a tatkhiatna sisan mah min suangin tankik zel dingin hong zol den hi. Topa in a vakthap a mite hong tankik den nuam cih thu hong lak thei ding Khazih singlamteh lo buang bangmah dang om lo hi. Ngaihsut ding. Tuni-in pawlpi khatpeuh eima pawlpi mah ahi phial zongin khalam phengtat ahi theihna thu khatpeuh a om thei kha diam? April kha 16, Wednesday ni. Isaac le Rebekah cih thulu. Abraham a teek lam ciangin ama suan le khak tawh kisai Pasian kamciam phawk pha in a muan pen le a khangham pen a nasempa mawhpuak pia hi. Piancil a lian 15 a neu 5. Piancil a lian 24 a neu 1 pan 4 sim in. A tapa in Kanaan numeite a tenpih lel loh ding Abraham a dingin bang hangin thupi thei hiam? Piancil a lian 24 a neu 3. Piancil a lian 24 a neu 1 pan 4. Tu-in Abraham teekin a kum tam mahmah ta hi. Topa in na khempeuh ah Abraham thupha pia hi. Abraham in ama neih khempeuh a uk a inn sungah a upa pen a nasempa kiangah, ka phei nuai-ah na khut hong koih in. Nangmah in amau lakah ka tenna Kanaan mite tanute lak panin ka tapa zi ding la loin keima gam le ka behte kiangah va pai-in ka tapa Isaac zi ding na lak dingin vantung le leitung Pasian ahi Topa tawh nang kong kiciamsak ding hi, a ci hi. Abraham in minam dang a deih lohna zong pen khalam thu hi a, Minam vai hi lo, Pasian vai hi a, leitung vai hi lo hi. Kanaan mite biak pasiante gen vet loin a minam limlim kisia-in phengtat ahih manun tuate tawh kiteng peuhmah le a tapa tuate ngeina sungah a pukkhak ding lau hi. Tanglai Israel-te tangthu le khang tawntung Khristian pawlpi tangthu zong Pasian mite tangthu pumkhat hi a, leitung a teci pang ding mite leitung in upna man lo le biakna man lo tawh mancip hi. Ni tawp dong a dingtang siset ding Lai Siangtho ni sagih Sabbath munah dawi biakna ni Sunday tawh a laihgawp mahmah zong a dahhuai mahmah thu khat hi pah hi. Piancil a lian 24, a neu 57 pan 67 sim in. Hih tangthu sungah Khazih le ama pawlpi tungtawnin bang pilna peuh a kila thei tam maw? Isaac kiang panin gamlapi a a om tanau Rebekah tungtawnin a puksa eima adingin bang ngaihsuthuai thu om ding hiam? Piancil a lian 24, a neu 57 pan 67. Amaute in a numei samin amah i dong ding hi, a ci uh hi. Amaute in Rebekah sam uh a, ama kiangah, hih mipa na zui pah ding hiam, a ci uh hi. Amah in, ka zui ding hi, ci hi. Tua ahih ciangin amaute in a sanggamnu uh Rebekah le a cingnu, Abraham nasempa le a mihingte tawh ciahkhiasak uh hi. Amaute in Rebekah thupha pia-in ama kiangah, kote sanggamnu aw, a tultul a thenthente nu hi ta in, na suan le khakte in amau a mudahte khuapite luah ta uh hen, a ci uh hi. Tua ciangin Rebekah le a numeite dingin Kalaute tungah tuangin mipa a zui uh hi. Tua bangin a nasempa in Rebekah la-in a pai nading lamah a pai hi. Tua kikalin Isaac Beer-lahai-roi panin hong pai-in Negeb gamah na teng hi. Isaac in thu a lung ngaingai dingin nitak gamlakah paikhia hi. Amah a khuadak le Kalaute hong pai a mu hi. Rebekah in Isaac a muh ciangin Kalau tung panin kumin nasempa kiangah, khua lai-a mipa eite hong dawn dinga gamlaka hong pai kua ahi hiam, a ci hi. Nasempa in, ka topa hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a kikhuhna puan la-in kikhuh hi. Nasempa in Isaac kiangah a kamtatnasa khempeuh a gen hi. Tua ciangin Isaac in puanbuk sungah Rebekah paipih a, amah pen a zi a suak hi. Amah in tua nu it hi. Tua ahih ciangin a nu sih khit ciangin Isaac in hehnepna a ngah hi. Eite hong itin ama lim le mel sunin hong piangsakpa tawh a kitanau i hi hi. Mawhna hangin ama kiang pan i kigamlat hangin ama monu mahin hong sim veve a, tua kawmkal mahin eima deihtelna dungzui-in kitenna zong tui kilok bangin lokgawp thei zel lai hi hang. Eite in Pasian i itna zah sangin a tamzaw amah in hong it hi. Pasian tungah eima itna thakhauhsak theih nadingin nisimin i hih theih ding bang teng om hiam? April kha 17, Thursday ni. Numei paktat tungah thukhenna cih thulu. Mangmuhna lian 19, neu 1 pan 9 sim in. Pawi nam nih kikham hi. Zualzangnu beina le Khazih le a monu kitenna ahi hi. Tua thupiang tegel in Pasian dikna, thumaanna le hong itna tawh nasepna lahkhiatna koici bangin kitonkhawm thei hiam? Mangmuhna lian 19, a neu 1 pan 9. Tua khit ciangin vantungah mihonpi a kikona awging tawh kibang khat ka za a, Pasian phat un, hotkhiatna, minthanna le vangliatna pen eite Pasian a ahi hi. A thukhennate ah thuman in thutang a, a paktatna tawh leitung mi khempeuh a siasak a paktatnu tungah thu khen khinta a, ama nasemte a thahsakna hangin ama tungah a phu la khinta hi, a ci uh hi. Tua ciangin khatvei kiko kik leuleu uh a, Pasian phat un, tua khuapi a katna khu tatsat loin van lamah khu to tawntung hi, a ci uh hi. Tua ciangin upa 24te le ganhing lite tokhom tungah a tu Pasian mai-ah kunin bia uh a, Amen, Pasian phat un, a ci uh hi. Tua ciangin tokhom panin aw khat hong ging a, amah a kihta a lian a neu mite le ama nasem khempeuhte aw, eite Pasian phat un, a ci hi. Tua ciangin tuizeu ging le vanging tawh kibang mihonpi kikona awging bang khat ka za a, a vanglian eite Topa Pasian kumpi suak khin ahih manin Pasian phat un. Tuuno zi neih nading hun hong tung ta a, a lawmnu a kithawisa in om khin ahih manin lungdamin kipakin amah phat ni. Puan hoih mahmah siangin a pak mahmahte ama silh dingin a kipia hi, a ci uh hi. Tua puan hoih pen Pasian mi siangthote gamtatna mante ahi hi. Tua ciangin vantungmi in keima kiangah, hih thu gelh in, Tuuno zi neihna pawi-ah a kisam mite a hampha mahmah ahi hi, hong cih khit ciangin, hihte pen Pasian gen taktak kammal ahi hi, hong ci thuah lai hi. Kicihtak lohna in a na mahmah thuakna hong tun hi. A nung thupiangte in tate le midang tungah zong tung hi. A lungduai penpen nupate in zong kilehkikna om lo cih hong thei uh a, a beisa amau kitenna kitan kik thei nawn lo hi. Innkuan khat in a kisik kik thei nawn lo dingin amau lungsim uh a khauh bekbak dinmun hong tun ciangin tangthu zopsuak ding hi thei nawn lo a, mawhna sungah ciangtan om loin thuak ding hi ta hi. Supna tungah lungsim kitapna om phial taleh leitung khuahun zui-in a thuakte ading ahih leh tua teng khempeuh a tawpna ah leitung pen Pasian geelna omsa bangin kibawl phathak kik ding hi. Hih hun ciangin Pasian kiang pan paikhiatna om nawn lo ding hi. Tuate khempeuh i kisin dikdeksa hi a, Pasian kiang pan gamlatna hangin i kisiat dikdekna thu ah Pasian in thutang mahmah hi. Mangmuhna lian 21 a neu 1 pan 4 sim in. Hih takah kitenna in bang khiatna nei a, bang hangin lametna le kamciam tawh kidim hiam? Hih tengin a pulak thute panin bang lametna kician kinei thei hiam? Mangmuhna a lian 21 a neu 1 pan 4. Tua ciangin van thak khat le lei thak khat ka mu hi. Van masa le lei masa maimang khin a, tuipi zong om nawn lo hi. Mo thak khat a pasal tawh a kituah dingin a kizem bangin vantung Pasian kiang panin khuapi siangtho ahi Jerusalem thak a hong paisuk ka mu hi. Tokhom panin nakpi takin awging khat ka za a, tu-in Pasian omna inn pen mite tawh omkhawm ta hi. Pasian in amaute ompih ding a, amaute pen ama mite hi ding uh hi. Pasian mahmah amaute tawh omkhawm ding a, amah pen amaute Pasian hi ding hi. Amaute mit panin khitui khempeuh nulsak ding hi. Thuluisate maimang khin ta ahih manin sihna, dahna le nasa a kahna cihte om nawn lo ding hi, a ci hi. Kitenna khantawn kikholhna in Khazih le ama pawlpi kipumkhatna limpua ahi hi. Khazih in a pawlpi tungah a piak kha pen pasal le zi in zong khat le khat a kipiak ding uh kha mah ahi hi. Ellen G. White, Testimonies for the Church, Volume 7, laimai 46. Mihing in Khazih nialin amah a it nading uh nangawn zong Pasiante tungah pia ahih manun Khazih in ngaihsut zawh loin thuaksia hi. Tua bang pipi mahin ei ading amah hong kipia a, eima cihtak lohna le nu le pa mawhna teng hong liausak dikdekin tuate nusia in kisik hi leng tawntung nuntak nading kamciam neihsa ihi hi. Peter masa lian 1 a neu 18 le 19 sim in. Hih munin Mangmuhna lian 21 a neu 1 pan 4 sunga hun bei cianga ding lungmuanna hong piaksa bang teng gen hiam? Peter masa a lian 1 a neu 18 le 19. Na pu na pate uh nuntak zia bangmahin a kimang lo nuntakna panin a hong suahtaksak nadingin Pasian in note man dingin a piak pen a man a kiam thei ngun le khamte bang hi lo a, tuuno bangin paubanna a om lo, a manpha mahmah Khrist biakna in a hong piakna tawh, biakna in a hong kipiakna tawh Pasian in note a hong suaktasak ahi hi. April kha 18, Friday ni. Ngaihsut beh ding. Johan a lian 2 a neu 1 pan 11, Mate lian 22 a neu 1 pan 14, Korin nihna lian 11 a neu 1 pan 5 le Mate lian 25 a neu 1 pan 13 sim in. Johan a lian 2 a neu 1 pan 11. Tua zawh ni nih khit ciangin Galilee gam Kana khua ah mopawi om a, Jesu nu zong tua pawi ah a om hi. Jesu le a nungzuite zong tua pawi ah kisam hi. Lenggahzu a bei ciangin Jesu nu in, "Lenggahzu om nawn lo hi," ci-in Jesu kiangah a gen hi. Tua ciangin Jesu in, "Nu aw, bang hangin na lunghimawhna hong ko zenzen na hi hiam? Keima hun hong tung nai lo hi," ci-in a dawng hi. Ahi zongin Jesu nu in nasemte kiangah, "Ama hong gen bangbangin gamta un," a ci hi. Judah mite in amau biakna ngeina ah kisilsiang nading ngeina nei uh ahih manin tua lai-ah tui tambung guk, tambung sagih bang a ta thei thambelpi guk a om hi. Jesu in a nasemte kiangah, "Tua thambelpite sungah tui a dimin koih un," ci-in a sawl mah bangin a dim sitsetin a koih uh hi. Tua ciangin Jesu in, "Tu-in a tui pawlkhat suak unla, zuphungpa kiangah va paipih un," a ci hi. Amaute in zong tua mah bangin a va paipih uh hi. Zuphungpa in lenggahzu a suak tui a cep ciangin tui a sung nasemte in a theih hangin, "Koi panin kingah ahi hiam?" ci-in thei lo ahih manin zuphungpa in zi nei tangvalpa samin, "Midangte in lenggahzu khumte hawm masakin nei uh a, mite in a khamgawp khit uh ciangin a ngeinate hawm pan uh hi. Ahi zongin nangmah in a khum pen teng tu dong na sit lai hi," a ci hi. Jesu in na lamdang a bawl masak pen Galilee gam Kana khua ahi bangin a vangliatna kilangsak a, a nungzuite in zong ama thu a um uh hi. Mate lian 22 a neu 1 pan 14. Jesu in amaute kiangah thugentehna dang khat zangin thu hilh a, vantung ki-ukna zia pen a tapa adingin mopawi a bawl kumpipa gamtat zia tawh kibang hi. Mopawi sim dingin a khohsa mite a sam dingin a nasemte sawl a, ahi zongin kuamah hong pai lo hi. Tua ciangin nasem dangte sawl leuleu a, ka khohsaksa mite kiangah hih bangin va gen un: Ka bawngtalte le ka bawngno thaute kigo khin a, nitak an a minsa in a om banah na khempeuh a mansa in om khin ta hi. Mopawi an nadingin hong pai ta un ci hi, ci-in va gen un, a ci hi. Ahi zongin a khohsa mite in na thusim lo uh a, pawlkhat in lo na kuansanin, pawlkhat in a sumbukah na paisanin, a dangte in a nasemte manin a na satgawp khit uh ciangin a na that uh hi. Kumpipa zong heh mahmah a, a galkapte kuansakin tua mithatte a thatsak khit ciangin a khua a haltumsak hi. Tua ciangin a nasemte kiangah, mopawi an a baihsa in om a, ahi zongin ka sap mite a ne dingin a kilawm lo mi a suak uh hi. Tua ahih manin lam lianpi ah va pai unla, mi na muh zahzah uh hong sam un, a ci hi. Nasemte zong lam lianpi ah va pai uh a, mihoih mihoih lo ci loin a muh khempeuh uh va kaikhawm uh ahih manin mopawi bawlna inn sung dimin lengla hong om hi. Kumpipa a lenglate a en dingin a hong lut ciangin mopawi simna puan a silh lo mi khat a mu hi. Ama kiangah, lawm aw, mopawi simna puan silh lopi in hih lai-ah hong bangci lut theih na hi hiam? a cih ciangin tua mipa in a cih nading a thei kei hi. Tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah, a khut a khe hen unla, pualam khuamial lakah lawnkhia un. Tua lai-ah kapin a ha gawi ding hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi, a ci hi. Korin nihna lian 11, a neu 1 pan 5. Ka hai ahi phial zongin ka haina mah hong thuakpih le uh cin ka ut hi. Hong thuakpih taktak ta un. Pasian in hong am mahmah bangin note ka hong am mahmah hi. Nungak le tangval nupa dingin a kigawm mah bangin khat bek ahi Khrist tawh a kigawm dingin nungak siangtho bang na hi uh hi. Ahi zongin gulpi in ama zuaungian tawh Eva a khemzawh bangin na lungsim uh kihei-in Khrist tungah na kipiaknate uh na nusiat khak ding uh ka lunghimawh hi. Bang hang hiam cihleh kote hong hilh ahi lo a dang Jesu thu a hilh hong pai ciangin lungdam takin na sang pahpah uh a, kote hong hilh Kha Siangtho le lungdamna thu tawh kibang lo kha thu le lungdamna thu hong hilh a om ciangin na sang pahpah uh hi. Note in sawltak thupi mahmah hi ci-in na ngaihsut uh mite sangin themkha zong a neuzaw in ka kingaihsut het kei hi. Mate lian 25, neu 1 pan 13. Tua hun ciangin vantung ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak 10te tawh kibang ding hi. Nungak 10te sung panin nga pil uh a, nga hai uh hi. Tua a haite in a meivak sung uhah a tui thunthuah lopi-in pai uh a, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin a pai uh hi. Zi neipa hong tung hak ahih manin a vekpi un lusu-in a ihmu uh hi. Ahi zongin zankim tak ciangin zi neipa hong tung ta ding hi, va dawn un, ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puah ciat uh hi. Tua ciangin a haite in a pilte kiangah, ka mei uh mit ta ahih manin na meitui uh hong hawm un, a cih ciangin a pilte in, hong hawm le ung, ko ading tawh kicing nawn lo ding ahih manin no ading va lei tawm zaw un, ci-in a dawng uh hi. Meitui lei dingin amaute a paikhiat kikal sungin zi neipa hong tung hi. A kigingsa-in a om nungakte in zi neipa dawnin mopawi bawlna sungah a lut khawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, kong hong hon in, a ci uh hangin amah in, note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi. Tua ahih ciangin a ni le a hun thei lo na hih manun na pilvang un. Lai Siangtho kan tel leng genkholhna hong telciansak tuam cih na theih ciangin kizang khengval kha pahpah thei hi. Zalawm tampi sungah Khristiante in Lai Siangtho sunga om limpuate le limte limtak a etcian uh ciangin khangluite tangthu phuahtawm bangin ngaihsun uh hi. Lai Siangtho sungah khiatna khat khit khat kimu ding a, ciapteh ding thu khatah Pasian in thupiang taktak a dingin mihing mah zangin tuate tungtawnin mailamah ama pawlpi tawh kizop nading hong hilhna ahi hi. Kana mopawi en leng genkholhna sunga kitenna limpuate hong musak hi. Tua mopawi pen a om taktak ahi hi. Khazih kammal in mopawite kisapna sangin a tamzaw vaihawmsak hi. Ama hehpihna kicingtakin hong luangsuksakin mihing mawhna maisak kha thak suahin kemcing hi. Desire of Ages, laimai 149. A mundangah Topa Pasian in ama nasem kamsangte tungah ama geelna theisak masa lopi-in bangmah hi het lo hi. Amos a lian 3 a neu 7. Thusim khempeuh Topa ahi a, hih thukham sunga omte i zuih theih nadingin hong lakkhia a, i suan le khakte zuih tawntung ding ahi hi. Thuhilhkikna lian 29 a neu 29. Pasian in hih thute eite hong pia khin a, Lai Siangtho genkholhnate zahtakna le thungetna tawh a sim mite peuhmah Topa thupha in tonpih ding hi. The Desire of Ages, laimai 234. Kikup ding dotnate. Khatna ah, Johan a lian 2 a neu 1 pan 11 sim in. Johan sungah Khazih mailam nasep ding limlahkholhna tampi om a, Letkhia mite in laisim khempeuh pen singlamteh lam hong zuatpih cih mu uh hi. Hih tangthu sungah Khazih gamtatna le ama kumpi gam tawh kisai koi takah na mu hiam? Hotkhiatna ngimna ahi a, a lian mopawi ahi zongin Pasian in a Tapa sungah hong kamciamna bang hong hilh hiam? A nihna, nungak 10 gentehna pen sangnaupang khempeuh in thei pha uh hi. A thupi hih tangthu in hun nunung thupiang ding bang hong hilh khol hiam? Mopipa, Zakai cih thei tek hang. Hih thu panin mimal simin Khazih tawh i kizopna le Khazih in mimal tawh hong kizopna bang hong hilh hiam? A thumna, Khristiante in pawlpua pan a ngah uh upna man lote ngaihsun dih un. Lai Siangtho Sabbath tawh a kilang do Sunday khit a upna man lo dang bang om thei lai hiam? Koi bangin hong lut a, tuate panin eimah kidal ciang bek hi lo, midangten zong koi bangin theisak ding i hi hiam? Hilhcianna, khenkhatna, a huamin etna, thubulphuh, Mangmuhna a lian 19 a neu 9, lungngaih ding, Piancil a lian 2 a neu 18 pan 23 le Ezekiel a lian 16 a neu 3 pan 32. Piansakna thu kigelh dan ah kitenna pen khen sagihna ah hong dawk a, Piancil a lian 2 a neu 21 pan 24, Sabbath tawh dawk khawm hi. Piancil a lian 2 a neu 1 pan 3, a ni sagihna ah dawk hi. Nambat kikimna in thupitna lak hi. Pasian le mihing kizop dan pen siangtho kitenna lam panin tel kul hi. Kitenna tawh gentehna pen Israel-te Egypt gam pan paikhiatna a kalsuanna simah gen behbeh hi. Hazatna pen nupa kal cihtak lohna tawh kizom den a, thukham 10 ah om hi. Paikhiatna a lian 20 a neu 5, Gamlak Vuakna a lian 25 a neu 1 le Thuhilhkikna a lian 4 a neu 23 le 24te tawh saikang in. Pasian le a mite kikal kiciamna pen kitenna lam tawh tel ding thu hong hi hi. Pasian in a mite it hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 8. Israel-ten zong Pasian a it kul hi. Thuhilhkikna a lian 6 a neu 5. Hebrew kammal yada, thei cih pen zi le pasal kikal bek i omkhop dan genna hi. Piancil a lian 4 a neu 1 le Piancil a lian 19 a neu 8. Pasian le a mite kikal kizop dan lahna in kizang hi. Late nambat 16 tang 11, Jeremiah a lian 2 a neu 2 le 3 le Ezekiel a lian 16 a neu 3 pan 32. Tua thute huhau in ah nupa a kawk kammalte i tel zawh nadingin Lai Siangtho gen nupa kizop dan thu kanhuai hi. Khen nihna, hilhcianna. A masa in ah Piancil bu sunga Adam le Eve, Isaac le Rebekah kop nihte hong lak Lai Siangtho deih kitenna thu en ni. Tua nungah nupa hihna thu mailam bang kawk hiam cih en ni. A mal in ah numei kizuak le monu gentehna ah Pasian le mawhnei mite kizopna ah daupai le daupai zawh lohnate en ding hi hang. Adam le Eve, Lai Siangtho sungah kitenna pen mihing a pian ni mahin Eden huanah kipan hi. Piancil a lian 1 a neu 26 le 27 le Piancil a lian 2 a neu 18 le a neu 20 pan 23. Piancil bu pen tang pek pana humop laibu hi-in kitenna ziate om ahih manin i thukanna ah zattak cing hi. Pasian lim bangin Piancil a lian 1 a neu 27, Pasian in mihing nupate a piansakna ah verb na a seh cih plural a zat bawl ni. Piancil a lian 1 a neu 26 pen Pasian tothumte omzia hong lak hi. Pasian in a lim bangin Piancil a lian 1 a neu 27 a bawl manin Adam le Eve ten Pasian omzia mah a lah kul pelmawh hi. Hih takah nu le pa omkhop dan tothum sungah om hi ci-a lak ding hi lo hi. Tothumte ki-it in kilungtuak mah bangun numei le pasal kikalah itna le lungtuahna om kul cihna hi. Piancil a lian 2 a neu 24, John a lian 15 a neu 9, a neu 12 le a neu 17 le Efesa a lian 4 a neu 1 pan 6. Amah tawh kituak a huh thei ding khat. Piancil a lian 2 a neu 18. Ezel a huh cih kammal pen Pasian hotkhiat nasep kawkna hi. Piancil a lian 18 a neu 4 le Late nambat 33 tang 20na. Kenegdo, Amah tawh kituak pen pakta, ke, leh, dinpih, netgu cihna hi. Nupa kop pen kipakta, kidinpih ding cihna hi. Piansak hun lai-in nupa kikal kithuksiamna pen mawhna lut khitteh zong Pasian le a mite kiciamna ah kizangsuak hi. Solomon a lian 6 a neu 3, Piancil a lian 3 a neu 16 le Efesa a lian 5 a neu 21 pan 28te tawh saikak in. Isaac le Rebekah. Isaac le Rebekah kitenna thu Piancil a lian 24 ah om hi. Amau tangthu ah Pasian om hi cih lesen om hi. Hih Lai Siangtho munah Topa YHWH pen a pau ngei loh hangin 17 vei dawk hi. Hih tangthu ah a dawk kammal pen pai, halak hi-in 17 vei mah dawkin sagih vei pen Rebekah tawh kisai hi. Pasian sawlna mang a Abraham zinkhiat kipatna zong pai cih kammal hang hi. Piancil a lian 12 a neu 1 le 4. Rebekah zong Abraham zom hong suak hi. Hih Lai Siangtho munah thu om pen kitenna cih pen Pasian omna, hotkhiatna om na cihna hi. Tua ahih manin Isaac le Rebekah kitenna ah Pasian in a mite tawh kiciamna a bawlna thu hong telsak hi. Kiciamna ah Pasian in pan masa hi. Abraham in a silapa Eliezer sawlin mo a zonsak mah bangin Pasian in zong a mite kiang neh masa hi. Ahi zongin kiciamna ah monu zawhthawh thu zang lo hi. Eliezer in zong monu tungah suahtakna pia hi. A nung hong zui lo thei hi. Numeinu in hih gamah kei hong zui nuam lo kha thei ding hi. Piancil a lian 24 a neu 5. Monu thuhkikna. Rebekah in a zuih ding lungka loin Elek ka zui ding hi ci hi. Piancil a lian 24 a neu 58. Hih in halak pai cih kammal Rebekah thu ah dawk munna hi. Rebekah pen thukuppih cih pen amau ngeina zui-in ah a lamdang thu hi. Numei pen pasal a neih nading thu ah thugen dingin kilam-en lo hi. Ama thutang ah bel zuih ding, zuih loh ding pen ama khut sungah om hi. Tua banah Rebekah dawnna pen Abraham dawndan tawh kibang lian hi. Abraham in Mesopotamia gam a nusiat lai-in Uayelet, Paikhia, Piancil a lian 24 a neu 63 cih kammal kigelh hi. Rebekah zong Abraham zia mah nungzuih hi. Thungetna dawl. Eliezer in a zinkhiatna lawhcin nading Piancil a lian 24 a neu 12. Rebekah in tui a piak ding Piancil a lian 24 a neu 14 thu ngen hi. A thungetna zui-in Rebekah in tui na pia hi. Piancil a lian 24 a neu 18. Isaac in zong Rebekah tawh kihona ah lawhcin nading thu na ngen hi. Piancil a lian 24 a neu 68. Tua khitteh Rebekah in Isaac hong mu hi. Piancil a lian 24 a neu 64. Itna dawl. Lai Siangtho in Isaac in Rebekah a tenpih khitteh it hi ci hi. Piancil a lian 24 a neu 67. Itna ah cihtakna kihel hi-in tua pen na it na zi tawh a nuam theithei-in om theih nading hi. Thuhilhkikna a lian 9 a neu 9. Hebrew ten itna a lahdan uh biakna ah zong huzap hi. Itna kithuhna in Pasian le a mite kikal kiciamna ah etteh hong suak hi. Hosea a lian 2 a neu 2 le Hosea a lian 3 a neu 1. Itna pen thuciam lui sunga kiciamna bawlna ah bul mahmah hi. Thuhilhkikna a lian 7 a neu 9. Tua ahih manin Pasian in miten amah a it dingin a cialteh tawmvei sung huih lakah lungsim a leng dan dinga a gen nuam hi lo hi. Pasian i itna ah nuntakna khamin ki-ap ding thu kihel hi. Numei kizuak le monu kithuh diamdiamna in kamsangte huzap hi. Pasian mite in Pasian tungah citak loin pasian dangte nung a zuih uh ciangin amau pen numei kizuak tawh kigenteh hi. Kitenna a man hita kici hi. A langkhat panin ah Pasian mite Pasian tungah a citak uh ciangin kitenna pen pawi kikhamin Israel pawlpi pen melhoih monu tawh kibang hi ci hi. Numei kizuak, hawshibu sungah kithuh diamdiamna, limcinna in kha le taksa thu kawkkhawm hi. Pasian in Hawsi kiangah numei thangtat khat tenpihsak hi. Bang hang hiam cihleh hih gam in Topa taisanin a thangtat mahmah hi. Hawsia 1:2. Hih kammalte taksa le kha thu a nih a taksan ding kisam hi. Hih nu pen mite ngaih a pasal ahi lo khat hi-in Pasian it, Israel-ten pasian dangte kiang a kihei mah bangin lawmpheng ngaih hi. Hawsia 3:1. Tua ahih manin tua huna Kanaan gamah a teng khat hih ci gamtat pen kizuak a, a nungta taktak khat hi mawk hi. Tua hi a, Israel-te in kamsang khat in a kizuak khat tenpih hi cih a muh uh ciangin amau le amau pen Pasian tenpih a kizuakte ci-in kiguang thei uh hi. Pasian zi, Ezekiel bu sungah numei zi pen Pasian mite limcingin hoih toto ci hi. Pasian in amah a pi laitakin ninin melsia hi. Ezekiel 16:3. Pasian amah puahin hong hoih toto hi. Ezekiel 16:13. Pasian nasiatna limcing a, Pasian in numei tungah a piak hi. Ezekiel 16:14. Hebrew kammal me'od, me'od mahmah pen Ezekiel sungah numei mawhna kawkna in kizang a, mawhna pen lian lua mahmah ci hi. Ezekiel 9:9. Pasian in a hoih mahmah ding a, a bawl pen hong sia mahmah mawk hi. Numei kizuak le monu, Kilakna bu in kamsang dangte tawh kihualtakin numei pen nam nihin na gen hi. A pasal adingin kizemsa a om mothaknu, Mangmuhna 21:2 pen Pasian in Jerusalem thak, Mangmuhna 21:3 ah a omkhoppih ding Pasian mite limcing hi. A langlamah a paktat mahmah numei pen a citak lo pawlpi limcing a, numei pasal mawhna tawh leitung a susia hi. Mangmuhna 19:2. Khen thumna, nuntakna ah zat pah ding. Limcinna in Khristian kalsuanna ah mun thum sukha ding hi. Pasian tawh i kizop dan, innkuanpih tawh, pawlpi tawh i kizop dante hi. Nambat 1, Pasian tawh. Limcinna in Pasian tawh hong bangci zopsak hiam? Limcinna in biakna lamah koici phungphuhsak hiam? Tua in Pasian pen na thunget teh, biakinn ah na kikhop teh omsak pan ding hi lo ci-a, mun khempeuh hun khempeuh ah om ding na phal ding lam hong koici hilh hiam? Kitenna in na ihmut, na sem, thungaihsun, pau, lasa, anne, kimawl, nui, na thuak, na kah dong tuak laitakin Pasian tawh kalsuan khop dan ding hong koici hilh hiam? Pasian nang tawh nai na sak, gamla na sak hunte khil in. Nambat 2, innkuanpih tawh. Innkuanpih na neih leh Lai Siangtho deihdan ngaihsun in. Na innkuanpih nu, pa, nop a sak theih nading ngaihsun in. Na it na zi tawh a nuam theithei in om in. Thuhilhkikna 9:9. Khazih na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Efet 5:21 le Piancil 3:16 tawh saikak in. Pasian lim le mel na innkuanpih kiangah zong inla, zahtak bawl inla, nang tawh a kilemdan na en in. Piancil 1:26. Kilungtuahna pen kilamdanna thu ah koici lem thei a hiam? Piancil 2:24. Nambat 3, pawlpi ah. Pawlpi le Pasian kizopdan kikum un. Pasian itna le thutanna pawlpi tungah bangci zang thei ding a hiam? Nang ahi zong, na pawlpi ahi zong, na lawhcinna le lawhcin lohnate gual in.